inggih pamekas ring pura, mugi rahayu rahajeng makasami. Biang pemangkin tadi lah, corona kayak hujan, kadu suwun kan wénten mangkin, tepuk tangan. Jadi, mungkin pepica penunas yang wénten, wénten sabeh. Adi masih depan Ida Betara wau tedun. Yes, Ida sampun tedun, bagian tedun sampun Ida. Wénten mat waktu pemedua. Yes, tedun Ida atur, ayah ngadang polih ngatur pangastu karo kalih Ida dané makasami. Pamekasné surya kanti titiang wénten riki, Ida Betara Betari sané malingga riki taler ring jero mangku sané wangiang titiang kasumayang titiang. Om Swastiastu. Lebih semangatnya, Om Swastiastu. Halo. Waduh, tukang sulingnya. Sebenarnya nak nyelak sulingnya apik, nak seluk. Hilang semangat tadi. Mudahan bos bakal semangat. Apalagi ada si Jen itu. Biarkan ibu, kayaknya ibu ngelah panak bajang don kali mantu terutama si Jen. Aduh, demen ati. Yén ibuné niki wénten titiangé, tiang ampun, ampun, amun niki nggih tiang ambil galah. Sapunika, wénten titiang ayah riki di Tedung Minyak. Wah, bongkohan karang-karangan. Duh, wong ora tuh miring titiang pinaka guru titiangé. Tapi pengulun tibalian batur para abane. Titiang menyama aja titiang lelima, iluh, titiang iluh Gera, iluh Keber, iluh Sengkrong. Wénten adin tiangé nomor 2, Madé Wali. Wénten nyaman tiang siki madan Ketut Lengka, kari melali konyang nyaman-nyaman tiangé. Wénten ning alih sang, wénten ané ngerelah ikut. Apa makasih adin juga Madé Wali. Né ajak titiang lumaku, né ajak titiang anyalan swadarma titiang riki ring désa Tedung Minyak. Tiang dados dagang nasi, tiang. Nika geginan tiang. Niki ngelah tiang adi di jong adin-adin tiang. Lali, sing ada adin tiang Madé Wali lali, nek. Nak yang males, jani koné bangun. Yang nundun adin tiang. Benar, yang ada lima, nyerang sing ada yang iben, nah. Pamane kado dengan suryane panane sing ya ibenge banget. Ya, awas ibeng kenyot, nah. Engken carane ulian semangat ibu naik karena penilang. Iya, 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 iya. Janganlah di lengah-lengah tadi, ya, besi sudiaken, ya, benjang sing kengken. Bang suwet ya kumat, gitu. Ya, dia soalnya bagian sing ngangin, soalnya ngayah, ya, dibi yang bagian ngangin ngayah. Simpan ke tiang di rumah sakit Bangli. Aliang tiang ya obat penenang. Jadi sing lewat yang soalnya ngangin agak kewah ya. Jadi ya sing ngeplus, ngeplus di jani sing nang. Yen ngono ida dane nampiak, adene sebo masih hilang, konyang payan melali. Yang di jani sing ada teko, di jani sing bangun. Aden. Bangunin. Dulu